Berdasarkan hadis, "Kullukum ra'in wa kullukum mas'ulun an ra'iyati." Yang jadi pertanyaannya, apakah Pak Geuchik ataupun kepala desa termasuk dalam hadis pemimpin yang tersebut di atas? Dan apakah Pak Geuchik ataupun kepala desa ikut berdosa terhadap dosa yang dilakukan oleh masyarakatnya? Agama. Pulang, kullukum ra'in. Keunong Pak Geuchik. Mandum geutanyoe ra'in, sikureueng-kureueng ra'in untuk diri sendiri. Kullukum ra'in wa kullukum mas'ulun an ra'iyati. Hana tameukawen, hana sapeue, droe teuh hana. Na mas'ulun an ra'iyati, jaroe rakyat. Karena na raja geutanyoe até. Até nyang atô, até raja, jaroe rakyat, aki rakyat, mata rakyat, punyueng rakyat, mas'ulun an ra'iyati. Geutanyoe akan ditanya uroe akhirat teuntang rakyat geutanyoe. Meunyoe ubeuet keurajeuen diri sagai nyang takeurajeuen, ubeuet peurtanyaan. Rayeuk bacut geuchik, rayeuk tanggong jaweueb. Ka rayeuk lom mukim, camat, dan seterusnya keu presiden keudeh. Mandum mas'ulun an ra'iyati. Maka, jaga droe ilée phon, ka jeuet keu geuchik, jaga rakyat gampông, ka jeuet keu mukim, jaga rakyat kemukiman, ka jeuet keu camat, jaga rakyat kecamatan dan seterusnya. Meunyoe geutanyoe bék mas'ulun an ra'iyati. Meunyoe hana, tanggong jaweueb geutanyoe singoh di hadapan Allah teuntang rakyat geutanyoe maséng-maséng meunurot keurajeuen maséng-maséng. Demikian. Terima kasih sama-sama kita ucapkan kepada Abu atas penjelasan yang singkat, padat, dan jelas. Hadirin sekalian sidang jamaah pengajian Tastafi yang berada dalam rumah Allah Masjid Ileut, Kecamatan Bila, dan juga yang berada di rumah melalui siaran Radio Mutiara FM di 104,8 MHz. Untuk pertanyaan selanjutnya, mohon penjelasan dari Abu, apakah hukum orang yang memilih golput, golongan putih watée pemilu? Golput, Abu. Golput. Hana piléh saho watée pemilu. Terima kasih. Pilkada, pemilu, pilkada, memilih pemimpin tingkat presiden, bupati, wali kota, gubernur, bupati, wali kota. Camat hana rôh. Camat itunyok lé bupati. Na geupeurintah lé ureuëng mat nanggroe, presiden na geupeurintah rakyat untuk memilih agama. Agama geupeurintah cit geutanyoe geuyue piléh peumimpin, hanjeuet saboh saát mantong nanggroe kosong daripada peumimpin, anco. Makanya, bak phon tapiléh geusyarat peumimpin beuadil. Pasék dudoe han rhot, han jatoh, han teuruzlah nyoe dalam bahasa kitab. Pakon? Meunyoe deungon seubab pasék teupecat deungon sendirinya, siat, asai ka rayeuk ka pasék ureuëng. Ha? Ka le buet-buet nyang peubuet nyang meulanggar deungon syarak. Bat uban teuruzlah dan tapiléh laén, kosong, hana peumimpin. Nyang keujeuet, peumimpin nyang dipiléh harus adil, seuteulah teupiléh pasék han teupecat. Jadi wajéb piléh peumimpin. Teuma meunyoe ka muma, ho-ho nyang ta-eu hana béré, nyan bék rhot-rhot, bék peungaruh-peungaruh gob, uroe nyan taéh mantong hana peue-peue sang. Karena ka mumang. Tapi bék mumang mandum. Meunyoe mumang mandum seupakat hana tapiléh, hana jadi cit eunteuk. Kosong lom nanggroe tanyoe hana peumimpin.